Хайа баҕарар норуот историятын суруйалларыгар кини ойуулуур-дьүһүннүүр искусствотын хайаан да киллэрэллэр. Оттон ойуулуур-дьүһүннүүр искусство биһиги Сахабыт сиригэр сайдан, билигин кырдьык даҕаны биһи худуоһунньуктарбыт, биһиги уруһуйдьуттарбыт аан дойдуга киэҥник биллэллэр. Бу талааннаах дьоммутун, айылҕаттан айдарыылаах дьоммутун иитэн-үөрэтэн таһаарбыт дьиэлэрбитин, дьиэбитин бу Крупскай уулуссаҕа турар историческай дьиэни чөлүгэр түһэрии тула бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Онон биһиги бириибитигэр эһиги эмиэ кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Сахаҕа кэрэҕэ тардыһыы, ойуулуур, уһанар, уруһуйдуур дьоҕур хааныгар баарын нуучча бастакы чинчийээччилэрэ эмиэ бэлиэтээн тураллар. Ааспыт 225 сылга Петр Петрович Романов аатын сүгэр Дьокуускайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр училище тэриллибитэ 80 сылын бэлиэтээбитэ. Бу кэм устата үөрэх кыһатын бүтэрбиттэр үгүстэрэ идэтийбит худуоһунньук, архитектор, дизайнер, искусствовед буолбуттара. Кинилэр төрөөбүт республикалар хайдарыгар, норуот хаһаайыстыбатын араас салаатыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрбиттэр уонна күн бүгүн айа-тута үлэлии-хамныы сылдьаллар. Ааспыт биэриилэрбитигэр биһиэхэ худуоһунньуктар эппиттэрин курдук, бу биһиги туох баар олохпут, тутан турарбыт, олорорбут, сытарбыт барыта худуоһунньуктар үлэлэрэ диэн. Онон биһиги кинилэргэ махталбыт улахан. Бу хаартыскаҕа көрөргө курдук, Дьокуускай куорат Заалак диэн оройуонун бары бэркэ билэбит. Биһиги манна иккис эргэ куорат быһыытынан тутуллуохтааҕын эмиэ кэтэһэбит. Оттон бу оройуоҥҥа училище историческай дьиэтэ сөргүтүү үлэтин ыытарга күргүмнээхтик үлэ бара турарын туһунан бүгүн кэпсиэхпит уонна оттон бу училищеҕа сүүһүттэн сүүһүнэн тыһыынчаннан устудьуон үөрэнэн таҕыстаҕа дии. Ол иһин бүгүн биһиги оттон көмө эмиэ хомуйууга тэҥҥэ үлэлиэхпит. Онон биһиги биэриибитин болҕойон көрүгүтүгэр ыҥырабыт. Иккитинчи хүрбэ биир сыллаахха ойуулур дьүһүннүүр училище Заалакка турар дьиэтигэр ыытыллыбыт үлэни устарбытыттан түһүмэхтэр эмиэ тахсыахтара. Аһаҕас эфиргэ үлэлиибит студиябыт нүмерэ төрдөн 2 тутаҕыс 97 эриэҥҥит ыйытыы этии санаа баар буоллаҕына кыттыһаарыҥ итиэннэ аҕыс 914 279 сүрбэккэ 62 диэн нүөмэргэ Макс Сыһыры көмөтүнэн эһиги ыйытыыларгытын илдьиттэргитин ылыаххыт. Биһиги билигин икки үлэлиибит. Дьокуускайга бу биһиги студиябытыгар итиэннэ Крупскай аатынан уулуссаҕа баар Бу ойуулуур-дьүһүннүүр училище историческай дьиэтигэр биһиги устар бөлөхпүт эмиэ кэлтийэн турар оператор Арсен Степанов уонна Көтүү Эверстова. Дьэрэ Көтүү, сибээскэ баргын дуо? Көрдөрүөххэ. Раз, два, три, четыре. Ага, Көтүү эфиргэ баргын, баһаалыста. Үтүө күнүнэн. Туох үлэ бара турарый? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Биһи билигин Дьокуускай куорат Крупская уулусса үһүс дроп 2 нүөмэрдээх дьиэтин тиэргэнигэр кэлэн турабыт. Быһа эфиргэ үлэлиибит. Манна чахчы даҕаны ойуулуур, дьүһүннүүр училище урукку турбут дьиэтигэр историческай объект турбут дьиэтин тиэргэнигэр кэлэн турабыт. Манна дьэ быйылгыттан үлэ-хамнас баран дьэ Үлэ сөргүтүллэн эрэр мин аттыбар бүгүн кэпсэтиигэ кыттыһаллар училище преподавателя, практика, студеннары практикалыыр салайааччы Николай Васильевич Петров уонна хаһайсынный чааһы дьаһайааччы Николай Ушницкай, итиэннэ подрядчик Иван Федоров. Үтүө күнүнэн! Аһаа, дьэ, манна билигин оҕолор практика кэмигэр ити үлэлэрин элбэх мас таһыытын, сөргүтүү үлэтигэр кыттыһа сылдьаллар. Дьэ уонна интэриэһинэй диэн иннэ реставратор идэтигэр үөрэнэр оҕолор эмиэ бааллар эбит. Биһиги кинилэри кэпсэтиэхпит. Сөп, истэбин студия. Ачаҕа махтанабыт. Ити курдук биһиги ити быһа холбонууларбытын эмиэ биэрии устатын тухары көрдөрүөхпүт дьэ уонна билигин биһиги студиябытыгар кэлбит ыалдьыттарбытын кытта билиһиннэрэбит. Александра Анатольевна Неустроева, Петр Петрович Романов аатынан ойуулуур-дьүһүннүүр училище дириэктэрэ, Россия художниктарын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын култууратын уонна үөрэҕириитин туйгуна түгээнэ. Кирилл Петрович Гаврильев, бу Петр Романов аатынан ойуулуур-дьүһүннүүр училище 97 сылтан 25 сылга диэри уһун кэмҥэ салайан дириэктэринэн үлэлээбитэ уонна Саха Республикатын дизайнердарын союһун председателэ, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, Саха Республикатын народнай художнига. Түгэһинэн Вячеслав Васильевич Ероев, Россия художниктарын союһун чилиэнэ. Семен Афанасьевич Сергеев, Дьокуускай куорат главный архитектора. Үкэһинэн. Зинаида Ивановна Иванова Унарова, искусствовед, Россия уонна Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, Россия художниктарын союһун чилиэнэ. Түгэһинэн. Вячеслав Дмитриевич Артамонов, живописец, СССР культуратын туйгуна, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятеля, Россия художниктарын союһун чилиэнэ. Түгэнэ. Нюргустана Владимировна Филиппова, скульптор, уонна бу Петр Романов аатынан ойуулуур дьүһүннэр училище декоративнай прикладной искусствоҕа уонна уус-уран оҥоһуктарга отделениетын сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Түөкэһини. Дьэ. Дьэчи эппипи курдук биһиги ытта биһиги икки сиринэн үлэлиэхпит уонна бүгүн биһи дьоммутун эргэбитигэр бу историческай дьиэни чөлүгэр түһэрии суолтатын өйдөтүөхтээхпит уонна бу үлэ хайдах барбытын туһунан кэпсэтиэхтээхпит. Билигин кылгастык аҕыйах биирдии тылынан бу бэйэбитин билиһиннэрэ таарыйа бу дьиэни чөлүгэр түһэрии суолтатын эһэ хайдах көрөҕүт диэнтэн саҕалыаххара. Чэ, выпускник быһыытынан Вячеслав, ыйыттан аҕалыаххара. Кылгастык. Оо, дьэ, кыратык хырдата этэ буоллахпына ити бэйэм тэрилтэм дизайн студия уран диэн тэрилтэлээхпин. Ол тэрилтэм была холобура бу республика бастакынан лицензиялээх реставрацияҕа лицензиялээх тэрилтэ. Ол иһин билигин даҕаны биһиэттэн урук оҕо да эрдэхпиттэн даҕаны билигин даҕаныттан эргэ дьиэлэри наар тыыннарын уһатыахпытын, чөлүгэ түһэриэхпитин, урукку кэрэтин көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Онтон ол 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 да иһин буолуон сөп курдук хайда эрэ хайдар училищем ханаатыгар маннык ханаам чугас диэххэ. Ньургусана Владимировна ханаҕар суолтата хайдаҕый? Онтон мин эмиэ бу училище выпускницата буолабын. 1991 сыллаахха бу Крупскаяҕа турар НГЖ-битертэн бастакынан үктэнэн, аһаа бастакы курс онно үөрэнэн, онтон иккис курска үөрэнэр тахпын дьэ саҥа дьиэбитэ көспүппүт. Онон бу училищебыт дьиэтэ хөргүтүллэн оҥоһулларын биһи олох ис сүрэхпиттэн баҕарар буоллахпыт дии биһиги выпускниктар. Семен Афанасьевич, суолтата туохханый? То мин бу эргэ иккис эргэ куорат района була дии проега олоххо киирэригэр булаана бу объект тутуллан хаҕаланан эрэриттэн үрэр булаам дии. Уксай проект тугар кини бас туох эбиэгэ эби эби эбиэк булан биэрэр буолар. Онно улахан бырайыак маҥнайгы хаҕалааһын курдук буолуон сөп да? Ну буолуон сөп. Александра Анатольевна эн ханаҕар суолтата хайдаҕый? Оттон оҕолорбутугар, студеннарбытыгар эбии дьиэ-уот наада. Эбии дьиэ-уот наада, ол иһин инникибит отун буллаҕа дии. Ол иһин саҕаламмыты салхааһын диэн ону бүгүҥҥү күн туга. Салайааччы быһыытынан били материально-техническэй база эмиэ кэҥиирэ Оннук ол бастакы очерт. Оттон Кирилл Петрович эн санааҕар этэйэн саҕалаабыт киһи буллаан дии. Санаам элбэх. Ити диэни бары үөрэммиппит. Основной бары художниктар бары иннөксүлэрэ онно үлэлээбиттэрэ уонна бары үөрэммиппит. Ол эрэ буотах. Ити дьиэ значениета диэн Софья Петровна Сидорова уонна улахан дьоннор олорон тураллар Семен Захарович Бориһов олорбут чааһынай дьиэлэрэ, оттон правительствоттан олорбут дьиэлэрэ. Онон буоллана биһи ону сыаналаан туран уонна биһиги ити дьиэни балансатыгар Министерство культуры балансатыгар турар. Онон хас да тэрилтэлэргэ бэриллэ сылдьыбыта. Онтон конце концов биһиэхэ төптөрү эргиллэн кэлбитэ. Биһи художественное училище буоламмыт 80 сыл тухары туспа бэйэбит сирбит суох, туспа балансалаах дьиэбит суох билиҥҥэ дылы. Ол ону турарса сатаан бараммыт билигин бу күүһүрдэхпитин баҕарабыт. Бу дьиэбитин ыламмыт чөлүгэр түһэриэхтээхпит диэн сыал задача туруоран коллектив барыта ылынан субботник быһыытынан кырдьаҕас хас да көлүөнэ худуоһунньуктар бары үтүө баҕаларын биһи олоххо киллэрэ сатыыбыт. Онон буоллана бу дьиэ не только бастабиление буотах Онон буоллана кэнники кэнэҕэски ыччаттарга бу эргэ куоракка биһиги реставрация специальноһын арыйбыппыт. Туруорсан туруорсан ол онно туһалаах буолуо этэ диэн ол специалистар онно үлэлээтэхтэринэ дьэ республика чөлүгэр түһэрии үлэтэ барыта хайысханнан саҕаланыа этэ диэн күүһүрүө этэ диэммит баҕа санааннан Сөп, Вячеслав Дмитриевич, эн санааҕар суолтатын хайдах өйдүөхтээх? Мен ити училищеҕа 60 сылга үөрэммитим. Оччолорго училищеттан 120 буолбут этим. Мин 65 сыллаахха киирдэм дии. Ити кэмҥэттэн кырдьаҕас учууталлар сэрии кыттыылаахтара биһигини үөрэтэлээбит. Вот. Инник историяны төнүннэрии курдук буолуохтаах. Профессиональный художниктар бары итиннэ учууталлаан үөрэтэн биһигини оттон Сөп. Зинаида Ивановна мин үллэтэҕин дии. Ити суолтатын биһиэхэ өйдүөхтээхпитий? Мин тэнэ өр сыл үлэлээбит, отуттан тахса сыл үлэлээбитим. Уонна ханнык баҕарар киһи биир уйалаах буолар, хантан эрэ тахсар. Онон буолан биһи худуоһунньуктар бу бары уйабыт буолар. Ити дьиэ. Ити эргэр буолтан иһин биһи анаабыт хаама үчүгэй сылаас дьиэ. Уонна тас көрүҥэ да үчүгэй. Наличниктэригин уһуора иҥинэ ити билигин Залак оройуона да итиннэ элбэх баар үчүгэй дьиэлэр бары суулуннар, бары суох буоллулар. Итилэр ортолоругар художественное училищены хотя бы халларыахха дии саныыбын обязательно. История памятнига буоллаҕа. Оннук олус үчүгэй. Дьэ билигин биһиги иккитинчи сүрбүт биир сыллаахха диэн саҕалаатыбыт диэтибит. Онно уһуллубут бу дьиэ күтүллүөн иннинэ устубут материалларын билигин көрөн аһыахха. Бу сылга буллаана апрельга бу территория төттөрү училище аатыгар төннөн кэлбитэ. Ол онно булаана бэйэбит күүспүтүнэн, көмөбүтүнэн студеннары кытта, үлэһиттэри кытта тахаммыт улахан субботник тэрийдибит. Бүгүн бу родной училищебытыгар субботниктыы сылдьабыт. Оҕолор урукку бүтэрбит, үөрэммит оҕолор онно кэлэн үөрэхтэрин бартан хомуйталаан, ииннээн бүгүн эрчимнээх үлэ барда. Бу манна ол коридор этэ да? Манна скульптура турбута. Кимиле Аполлон диэн быкинда. Короче, манна балык. Дигинен манна турбута, только аан мэһэйдиир этэ. Бу дигинен проходной ди. Переходной. Бу дьиэ киирэн бу. Тастан дьиэ. Так. Директорскай быһалаах бу. Косторезная можно. Только переголодканы кэйин оҥолбуттар быһалаах бу. Сколько переголодка? Быйыл училищебыт историческай туохпут Зданиебыт бэйэбит туохута киирдэ, баланспытыгар. Онно бу субботунньуктуу сылдьабыт. Уонна тугу этиэхпин баҕарабын бу художественное училище преподавателлэриттэн уонна выпускниктар кэлэннэр уонна студеннар кэлэннэр үлэлээбиттэригэр улахан барҕа махтал. Курупскай уулусса, Дьокуускай куорат Курупскай уулуссатын үс дробь икки диэн аадырыһыгар баар ойуулуур-дьүһүннүүр училище историческай дьиэтин чөлүгэр түһэриитигэр билигин ити көрөрбүт курдук олус күүстээх үлэ бара турар. Манна устудьуоннар тахсан субуотунньук бөҕөтүн ыыталлар. Бу угуйка тохтобулга барыахпыт иннинэ биһиги иккитинчи сүүрбэ биир сыллаахха саҕаламмыт үлэни көрөн аспыппыт. Онно дьиэ көтүллүөн иннинэ ити хайдах курдук түннүктээҕэ, үлэстээҕэ, эркиннэрэ хайдах мастан оҥоһуллубуттара бичигэ барыта көһүннэ. Оттон бу билигин ити үлэ бара турарыгар биһиги дьоммут эмиэ баран айар бөлөх үлэлии сылдьар. Бу историятыгар кыратык тохтоон аһыахха биһэттибит те холобура бу то государство берилиэҕиттэн кини Софья Петровна Сидорова, бу Семен Захарович Борисов курдук халааччылар үлэлэрбиттэрэ диэн. Отто ол иннинээҕи историята биллэр да. Ол иннинээҕитэ чааһынай дьиэлэр барыта таалакка государственный онтон государственный буолан кинилэр олордохторо дии улахан дьоннор. Уонна ити ол кэнниттэн государственный буолан баран дьэ историята барыта хаалынар культураҕа бэриллэр, то культура буолана биһиэхэ биэрэр. Онтон дьэ үөрэхтээһиҥҥэ ити киирэбит. Ону ити дьиэ историческай чааһа буолана биир, онтон 72 сыллаахха Ити Леонид Александрович Ким художественнай школаны аһарат. При Якутском художественном училище. Ити дьиэҕэ да? Ити дьиэҕэ пристрой оҥороллор. Хозяйственный способом тутуллар. Халкы саҥа диэннэн оннук маннык эргэ онно майгындыыр гына халкаан биэрэллэр. 72 сыллаахха. Мин 73 сыллаахха туттарсан киирбитим, онно уже оннук художественная школа үлэлии олорор этэ. Онтон студент быһыытынан онно түөрт сыл үөрэнэн баран, кэнники преподаватель буолан баран, 85 сылтан онно ол же барыта үлэлии олорбута. Ити лицей, городской лицей имени Ким Леонид Александрович туспа барыар дылы куоракка туспа барыар дылы художественная школа буолан бастакы художественная школа республикаҕа. Осе хайдах этэй үөрэммит үлэлээбит дьон хайдах дьиэ этэй? Ото биһиэхэ наһаа чугас сылаас дьиэ буолла. Кырдьык даҕаны ити мин Леонид Александрович Кими өссө билиэх баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ кини элбэх мин директоры кытта үлэлээбитим. Филиппов даҕаны үлэлиибитэ, ол кэнниттэн Лаас үлэлээбитэ. Ким буоллаҕына туох да наһаа улахан хозяйственный киһи эбит. Художник эрдин буолбатах, кини барыта требовательный баҕайы уонна кин бириэмэтэр наһаа бэрээдэк буола сылдьыбыта училищеҕа үөрэххэ да бэрээдэк уонна туох поведениелэригэр даҕаны онно буоллаҕына кини ити дьиэҕэ именно Леонид Александрович быһаарбыта бу художественная школа оҥоруохха диэн онно ол таһынан дьиэсэ художественная школаҕа программалар киллэрбиттэрэ ол Саҥа хахаланар буоллаҕа дии, урут ким даҕаны үлэлээбэтэх художественнай школаҕа. Ону предметтэргэ программа суох. Ону Леонид Александрович этэр биһигини ше программа туһуруйуҥ диэн. Ону Павлов Максим Максимович диэн скульптор баар. Биһи кинини кытта резьба по дереву, по кости диэн программа суруйбуппут. Онно элбэх бааны үчүгэй баҕа художниктары ыҥырбыта. Ити Писаревтаах бары Косторезное отделение буолан бары биллэр дьоннор үлэлээбиттэрэ. Оннугулар эрэ буолбатах, бары отделениетер барытыгар биһиэхэ бары опыттаах, биллэр художниктар үлэлээбиттэрэ. Үрдүк үөрэхтээх. Бары. Үрдүк эрэ үөрэх буолбатах, биллэр дьоннор да. Бу көрөр харыскаларбыт ити дьиэҕэ оҥоһуллубут буолуохтарын сөп да? Ити итинни үөрэнэ сыртаххытына буллаа дии. Оччотооҕу кэмнэ буллаа дии. Чэ, Вячеслав Дмитриевич, Тугун ордук өйдөөх халбыкын ити дьиэҕэ? Үөрэммиккин Директордыы сылдьыбыт. Аа, мин отут түөрт сыл онно дириэктэрдии сылдьыбытым. Э, ити дьиэҕэ бээтиэр да? Ээ, бээтиэ. Ээ, дьэрэ. Вот, онно оттон 125 оҕо, примерно оттон туох оҕолоох этибит. Уонна это мин үөрэнэ кэмэһэт туон оҕо, примерно. Онно икки отделение бар. Онтон мин кэлин училище үлэлии кэлбитим кэнниттэн үс отделение буолбута. Тэһиттэн иккилээххэ уже оформительское отделение диэн аһыллыбыт этэ. Вот ол иннинэ была косноязычный, онно ол живописный эбит этэ. Ол директордыы сырыттаххына кини туруга хайдах этэй акылаата? Туруга оттон ити поистовойдаах гынан баран ол син биир помещение быһыытынан кыраас буолбаат. Онон хас да сиргэ ити Белинскэйгэ худфон икки этээстээх дьиэтин полностью еще арендованы бармыт онно үөрэппиппит. Онно бу үөрэнээччилэр уонна Кирилл Петрович онно учууталлаабыта. Так, Ньургусана Владимировна уонна бу Вячеслав бу онно онно үөрэммиттэр эмиэ. Студенты иһиллибиттэр. Вот, онно Ситэрэн этэбин да. Ити дьиэҕэ Вячеслав Ильич кэнниттэн Егор Егорович Спиридонов директор буолбута, сэрии ветерана. Кини буолана бэйэтэ худуоһунньук буотах эрээри салайар органтан мээриэттэ кэлэн туохтаабыта. Халайан киирэн барбыта. Ол онно биһиги кини заключениета туох диэн быһаарыллыбыта. Ити дьиэ буолана не соответствует диэн туох таһааттарбыта. Оччолорго. Оччолорго. Таһааттарбыта ити тоҕуһун сылларга. Онон тоҕуһун икки сыллаахха буолан ити биһи таас дьиэҕэ билиҥҥи олорор таас дьиэҕэ киирээрибит Долгостройга музыкальнай художественное училище таас дьиэҕэ киирээрибит буоллана ол оннук документ оҥоһуллубута не подлежит туох диэн не соответствует диэн экспертиза оҥорон буоллана аварийнай иһин диэн тахсыбыта эттэ. Олон буоллана биһи тоҕуон икки сыллаахха буоллана көһөн хаалабыт. Онтон буоллана тоҕуон икки сыллаахха буоллана көспүппүт кэннэ буоллана ити дьиэ тэрилтэҕэ бэриллибитэ. Дирекция строящихся предприятий диэн. Көһөлүкпүтүгэр диэххэ кэпсэтиэххэ эһиги эмиэ киирбиккит Мин аҕабын алта сыллаахха киирбитим. Холобура, уонна билигин даҕаны киһи хайдары били эмиэ да үөрэр, эмиэ да кыратык хонньуйуу бар. Тоҕо диэтэр ити тыһыынча аҕыс сүүс сыллаах тутуу дьэ. Революция Бу революция иннинэ буоллаҕа дии. Анныгары баай киһи бэйэтигэр чааһынайга туттубут, онтуйбутун училище гынан бараммы бу билигин төттөрү чөлүгэр түһэрэ сатыыбыт, эмиэ онтуйбутугар база оҥосто сатыыбыт. Оҥостоох эбит этэ. Эптэ дьиҥнээх бэйэтин дьиэтэ. Онтон пристройданан кэҥээтэҕэ дии. Вот. Онно эмиэ икки хирин үөрэнэбит тиитиитэ. Кыраҕас этэ да. Кыраҕаспыт диэн булан икки этээстээх хотпуон туоҕар Саҥа дьиэлэммитэ, ол иһин биһиэ икки этээстээх дьиэтин биһиэ арендоватаҕа дии. Мас дьиэ. Ити дьиэҕитин кэпсиэххитин баҕарабын. Дьиэҕит холобур туох тугу өйдөөн халбыккытый? Туора ойуулаах бичик. Ойуута бичигэ олох киэргэлэ билигин наһаа билиҥҥээҥи диэри олох харахпар баар. Аха, уонна то чөлүгэр түһэриэхпитин кырдьык наһаа этэргэ дылы мин бэйэм даҕаны холобура онтон кынаттан букки буоллаам. Уу хаддары маны уруккулартан Отечеток бар биле оһуорун игин наличниктары нин бар. Киһи киһи сыаналыы үөрэнэр. Эргэ тутуулары ыгын сыаналыы үөрэнэр. Бу үйэтин уһататан биэриэххэ диэн. Ити наличниктарын 2024 сыллаахха реставрация дипломнай үлэ гынаммыт биһиги онно чөлүгэр түһэрбиппит. Барытын көтүттэрэн, түөрт оҕо выпустаммыта ол сыл реставрацияҕа икки уол, икки кыыс. Онон иккиэн иккилии үлэни ыланна биирдии маннык улахан наличниктар ыланнар кырааскатын барытын көтүрэн, ыраастаан, восстанови гынан икки араас өҥүнэн көрдөрбүппүт. Бэйэтин мас өҥүнэн уонна биирин урут маннык өҥнөрдөөх барыта диэн молочного цвета курдук буолбута. Маҕан дьүһүннээх этэ. Маннык наһаа олох махмаан буолбатах, молочная кость курдук. Ити былыргы дьиэ буолан сылаас сырдык өҥүнэн наличник буолбакка водосточный турбата гына салара дьэрэкээн уйулаах эптэ. Онно фронтона гына үчүгэй баҕайы били Фронтоннары инник ойуулах буолааччы. Ойуулаахтар. Ол онно бардын үчүгэй көтүрэн ылбыттара. Завод диэлэбэт тус-туспа балта араахна я. Ол ити дьиэҕэ били биһине историческай тугу оһох батта ди памятник тугу оһох. Ага. Онтуота оһох кынан, реестрге оһох кынан баран, хеттуонча бырыһына хаалан турар. Ол аата билигин холобура хомуйан таһаардахпытына биһиэнэ историческай сыаннаһа сохранить буолуон Фронтонун көрүҥ ол. Итинтигэтэ барыта баар ити оһуорбут. Өссө биир пристрой барыта хааллардыгыт. Хаалларан бөҕө Өссө биир пристрой оҥоһуллубута. Иван Алексеевич Маччасыынап дириэктэрдиирин саҕана ити бу көтүллүбүт сиринэн булан манна кирпиичэ Брадмауэр тутан баран отдельно котельнай тутуллубут. Котельный автономнай отопление киирбитэ. Онон батареянан сылытыллар буолан иһигэр дьиҥинэн бэйэтэ оһохтоох этэ былыргы. Ол онтуота билиҥҥээҥи да турар, онон ол иһин балана үс икки пристрой баар буолар историческай дьиэтиттэн биир уҥа өттүгэр уонна хаҥас өттүгэр икки пристрой үөскүүр кэҥээн. Сэ биһи билигин аны залакка холбонуохха. Көтүү тылы эйиэхэ биэрэбит. Сибээскэ бааргын дуу, баһаалыста дьара иннэ эмиэ үлэлии сылдьарын көрүөххэ. Билигин көтүллэн турарга, онно субуотунньук бөҕөтө бара турар. Дьара көтүү баргын да? Истэбит. Күндү көрөөччүлэр, дьэ манна буола турар, ыытылла турар үлэ туһунан сиһилии билигин биһиги Николай Васильевич Петровтун көстүөхпүт. Николай Васильевич, дьэ эһи үлэ үгэнигэр сылдьаҕыт, этэргэ диэри били кирдээх, хохтоох үлэни эһи оҥоро сылдьар эбиккит Уонна эн бэйэн бу реставратор оҕолору үөрэтэр эбиккин уонна бу реставратор буолаары сылдьар оҕолору манна практикаҕа эмиэ илдьэ сылдьар эбиккин. Дьэ үлэ хайдах быһыылаахтык бара турарый? Биһи оҕолору практика бу манна аҕаламмыт үлэлэтэ сылдьабыт. Практикалары манна бар сылдьаллар. То бу подрядчиктары кытта бииргэ үлэлиибит. Пока бу бөҕүн-хаҕын дьаһайабыт уонна ити олбуорбуту пока материал баар кыра ону оҥоро сылдьабыт. Сөп. Бу бар материалтан оччоҕуна манна саҥа дьиэ тутуллуохтаах. Дьэ, материал быһыытынан кини хайдах быһыылаах эбитий, төһө өр туруон сөбүй, холоро маннык урукку мас оҥоһук дьиэ. Ото бу дьиэбит улахан реставрация барара буолуо. Элбэх туга венецтара эҥин барыта эмэҕирэн, акылааппыт вообще эмэҕирбит. Аны ити хостоотулар, подрядчиктар. Оннутун тугун оҥорон бараннар, акылаатын оҥорон бараннар, засыпкалаан бараннар реставрациялыыллар була коробкатын. Оччотугар бу маннык мас дьиэ холобура хас сыл туруон сөбүй реставратор дьон билэр буолаххыт дии? Оо, оттон үчүгдүк хараллар иһин буолан 300, 400, 500 сыл туруон сөп. Главное, аха, ардахха, ардахха ити хайыр эмэҕирэр. Ардах адьатан хаар он а сиигирэн аха он акылаат сиик сииктэн чэ мас хайыр. Сүүсчэкэ квадратнай миэтэрэлээх дьиэ тутуллуохтаах эбит да, дьэ манна туох баар буоларый бу дьиэҕэ? Ото бу дьиэбитин реставрациялаан бараммыт музейбытын уонна те студия иһин курдук оҕолор дополнительно үөнэр ирдэнэн оҥороору гынабыт. Уонна бу территориятын освои гынаммыт эмиэ былыргылыы ампаар дуу, балаҕан дуу атын проегар баар курдук ону тутуктаахпыт. Оттон бу дьиэ туох дьиэтэ буолуохтаах? Манна түмэл баар буолуохтаах, уонна оттон оҕолор уруһуйдуур, уһанар сирдэрэ баар буолуохтаах дуу? Аха, то биһи баҕа анаабыт диэн бу Старый город 2 территорията бу. Онно бу оҕолору хайаамыт үөрэтэн, уонна дьон кырдьар сирэ Там бу искусство чугас чугас була. Николай Васильевич, онтон бэйэҥ көрүүгэр бу дьиэ бу тиэргэн туох объега буолуохтааҕый? Мин көрүүбэр оттон бу центр була. Старый город. Саха сатабылын киинэ буолуохтааҕа буолла да? Оҕолор үөрэтэр, дьон үөрэниэн баҕалаахтар дополнительно. Николай Васильевич, аха, биһи отор кэмҥэ эмиэ холбонуохпут. Биһигин да бииргэ буолуҥ. Махтанабыт, билигин кылгас тохтобулга барыахха, онтон эмиэ кэпсэтиибитин салгыахпыт. Дьэ бу мастар тутуулаларыгар эмиэ бу билигин дьарыта олоробут, оны кылгас тохтобул кэннэ кэпсиэхпит. Биһини бииргэ буолуҥ. Ойуулуур-дьүһүннүүр училище историческай дьиэтин чөлүгэр түһэриигэ биһиги кэпсэтиибитин салгыыбыт уонна оттон манна бүгүҥҥү биэриибит сүрүн сыала-соруга диэн бу училищеҕа элбэх киһи үөрэнэн аастаҕа, элбэх киһи үлэлээн аастаҕа. Ол иһин бары түмсэн, сомоҕолоһон бу история кэрэһитэ буолан туруохтаах дьиэни чөлүгэр түһэриигэ көмө-тирэх буоларгыт олус үчүгэй буолуо этэ диэн. Билигин биһиги экраммытыгар QR-код көрдөрөбүт. Бу QR-коду төлөпүөҥҥүтүгэр даҕайаҥҥыт ким төһө кыахтааҕынан көмө-тирэх буоларгытыгар туныҥырыахпыт этэ. Ону таһынан счет бар, онон бу счетунан эмиэ көрөөччүлэрбит түһэрэн ыла охсоргутугар ыҥырабыт. Билигин баһаста көрдөрүөххэ бу турар бу QR-кодпут, онтон счеппутун эмиэ таһаарыахпыт. Онон бу туһунан кэпсэтэбит. Онно тити быһа холбонууга эттилэр дии били эмэҕирбит бөҕө өтө баар диэн уонна ити маһан ити мастарын туһунан этиэххэ эрэ хайдах Ити уон дэлби истиэнэтигин акваты баһыта сытыйан бүппүт дии Вот онно бу үчүгэй сибиэһэй маһынан оттон били восстановление гынарга биир материал наада. Умайбыттаах даҕаны хатыйбыттаах даҕаны. Ата кырышата гына бата уматам испиттэрэ. Кырышата умайбыт диэтэ өссө. Вот. Эпчер халгары итини. Ол ол онтуйдарын химби холобура хаҥа маска көһөрү ханаада. Хэп, ону хайаан даҕаны эргени булан аҕалаҥын эргени турураҕын диэн буота. Ол ону хаҥа буолун хэп диэ. Хаҥа буолун хэп, уонна төһө кылларын ол үчүгэй мастарын сохранигын аатыктаах. Оттон акылаатын хайдах ханааны? Акылаатын биһиги билигин памятник буотах, онон биһиги ленточнай фундамеҥҥа аха, уже көҥүл ылан олоробут буолаах дии. Оттон ону салгыы памятник гынар буоллаххытына ол акылаат еген ролун ньабатта. Хоу, уже туган Это сибиэһэй маһынан. Саҥа акылаатынан Саҥа акылаатынан түһэр ба. Миигин памятник гынар буоллахпытына били хайыһа максимально били хааллара сатыыр буоллаа дии. Туохтарын эргэ мастарын даҕаны ол гынан баран оһуордарын ити олоччу барытын. Ол гынан баран былаана билиһин биир үксэ эппиттэрин курдук эмэҕирбит, умайбыт. Эп ол иһин былаан оттон билин ол хантан мас буолары, хантан хаптаһын, хантан хантан үп харчы буоларыгар мин төбөм ыалдьар билин бүгүн күннээххэ эп. Ол иһин буолла бу болороммун мин хантан билин ыларбын толкуйдуу олорум холор дии. Ол иһин бу хүлбэ биир сылаахтан хаҕаламмыта холор Хаҕалаата Кирилл Петрович биир сыллаахта бу бу сири, бу дьиэни ылан бэйэбит холобур ити билин даҕаны музыкальнай училищены кытта бииргэ олоробут ыаллаһан олорон кэллибит бу. Ол иһин былаан ити бэйэбит сирдэнэн-уоттанан холобур инник хайыырбыт эбитэ буолуо, эбии дьиэлэнэрбит эбитэ буолуо диэн ыра санаанан санаа күүһүнэн уопсайынан ол иһин былаан ити былырыын холобур сүрбэ хас биирдии выпускник холобур ким эрэ ол хайаан да хаччы гытар диэн буолбатах ким эрэ кэлэн массыынатынан көмөлөһөр ким эрэ маһынан биэрэр да олоччу бар. Ол иһин бүгүн күннээххэ бу таҕыстыбыт. Биһи бу биһини бу училищены бүтэрбит киһи элбэх буоллаҕа дии. Хас сүүс киһи вообще тыһыынчанан киһи үөрэнэн бүтэрбит. Биһи бүгүн тугу тугунан тыынан олорорбутун училище бу хайдах кыһалҕалаахпытын кэпсээри бу бүгүн кэлэммит олоробут. Бу специально биһи бу били оҕолорбут көрдүнэр диэн үөрэнээччилэрбит көрдүнэр диэн да уонна отон хаастаах көлүөнэ өттөми биэһини салта ону сылларга биһи холобур мин 2001 сыллаахтан 2006 холобур үөрэммитим дии биһи музыкальный училище дьиэтигэр үөрэнэн бүтэрбит дьоммут холобур дии мин бу эргэ бу эргэ дьиэни кытта мин холобур эдэргэ били воспоминаниям суох нууччалыы эттэххинэ дии. Ол гынан баран балаана бу улахан бу бу кырдьаҕас туохтарбытын ханаан туран да көлүөнэлэрбитин ханаан туран бэйэбит сирдээх буоларбыт олонно хаҥа дьиэ туттан даҕаны бу эргэ историческай туоҕа дьиэтэ-уота киирдэҕинэ онно музей онно мастерскайдар баар буоллахтарына төһөлөөх үчүгэй буолуоҕай холобур ол онон Отон сууммата биллэр дуу бачча суумма диэн сууммата быһа холоон аһаа биллэр Биллэр, аа, ол гынан баран оттон ону билин хантан буларбытын бу. Бэйэбит күүспүтүнэн бүгүн күннээхэ бу хүбэ биир сыллаахтан бу бүгүн хүбэ алта сыл буолла дьэ холобур сүбэ алта сылга дылы бэйэ күүһүнэн холобур хайын аайы үлэ барар саас буолла да хаар уулунна даҕаны биһи хачыгыраан киирэн барабыт диэбиккэ дылы устудьуоннар күүстэринэн выпускниктар күүстэринэн. Ата Дьокуускай куорат итиннэ хайдах туох тугу көрөн олороруй бырайыактары ити эргэ куорат диэн бырайыакпыт билигин ханна тиийдэ? Ну, уопсайынан бу бырайыак застрой, уопсай застройщик диэн быһаарыллан турар. Агентство развития территории диэн куорат тэрилтэтэ бар. Кини комплексное развитие территории диэн быраабынан киирэн ити уопсай бырайыагы тутуохтаах. Хин хаҕаламмыты ыраатта диэххэ сөп. 19 сыллаахха биһи архитектурный конкурс тэрийбиппит. Именно бу оройуоҥҥа барытыгар. Онно Рождественка диэн компания кыйан уопсай барылын биһи ол онтон уже көрөбүт. Онно ол кэмиттэн хаҕалаан, кыра-кыралаан хамсааһыннары ыыта турабыт сөп. Ол курдук концессионное соглашение оҥороммут предпринимателлэри киллэрбиппит. Икки дьиэ көһөрүллэн, биир дьиэ тутуллан Манньыаттаах уолун сайыҥҥы дача тутуллан турар. Биир дьиэ буолана Валериан Васильев диэн эмиэ тутууга түбэспит сиртэн көһөн кэлэн эмиэ оҥоһулла сылдьар сөп. Ол курдук хамсааһыннар биир-биир баран иһэллэр. Но уопсай туга диэн уопсай хайдах тутабыт диэн боппуруоска манна мастер-былааҥҥа куорат мастер-былааныгар эмиэ киирэн турар. Только үбү-харчыта быһаарыллыбакка турар. Үбү-харчыта, конечно, элбэҕи эрэйэр. Ол иһин былааны биирдэ ыллын даҕаны тутан күүспэккин. Аны основной туга диэн дьон дьиэтин атыылаһан ылан, участоктарын атыылаһан ылан, онно инвестордары киллэрэр сыаллаахпыт сөптө. Оччо хас биирдии дьиэҕэ инвестор бар буолуохтаах. Хас биирдии дьиэҕэ да государство көмөтө суох ити иһин биир кыайан барбат. Ол иһин буолаҕына государство босхолуохтаах участоктары, онно инвестордары киллэрэр, инвестордары киирэннэр эргэ дьиэлэри сөхсүтэн тутуохтаахтар. Ити район иһигэр отучча Инник историческай дьиэ бар. А то ол иһигэр барды бу училище. Ол иһигэр историческай дьиэ ити ити миэстэтигэр хаалар диэн мастер ити район мастер былааныгар уже киирэн турар миэстэтигэр хаалыахтаах диэн. Ол курдук өссө үс объект культурного наследия бар. Онно уопсайынан ити район барыта охранный зоналаах эп. Онон буолаҕына историческай дьиэ бу хаһаайыттара бу училище курдук да бэйэлэрин дьиэлэрин сөхсүтөннөр туттахтарына ити хамсааһыны бile өйөөн иһэллэр булаа дии. Ол иһин биһиги үөрэбит уонна Ото итиннэ хаччыны ханталабыт диэн боппуруостаах олороллор. Дьолата инвестор киирэр кыахтаах да билигин. Бэйэлэрин өттүттэн инвестор киллэриэхтэрин сөп кыттыһыннардахтарына. Но мин иһиттэхпинэ кыттыһар ханаа диэн хук-буһалаахпыт ол иһин бэйэҕит. Мин ыйытабын да, Семен Афанасьевич. Ода мин өйдүүрбүнэн буоллана биһиги республиканскай учреждение бюджетнай тэрилтэбит. Ол кини буоллана программа эргэ куорат 2 диэн буоллана муниципальнай программа атты. Ити көрдүн эмиэ бюджетный туохха буоллана ити ити вопрос буоллана ыарахан. Быһаарыллара хэптиэк. Бу бэйэ-бэйэтин кытта алтыһара буоллана ыарахан. Диэн мин кэнники көрүүбүнэн буоллана ити ити вопрос быһаарылыннаҕына оччоҕуна биһи программа киириэхпитин сөп. Биһиги дөссө ити иккис куоракка иккис дьиэлээхпит эпти. Реальнай училище киирэн. Биһиэхэ эмиэ биһи балансыбытыгар баар билигин эпти. Оччо итинник түгэҥҥэ хады булухтай? Оһо. Итинник түгэҥҥэ то хаһайын государство буолар, республика хаһайын буолар. Ол иһин булаҕына үбү хаччыны туккуйдаан инвестиционный программаҕын кирдэҕинэ быһаарыллар. Онно болдьохтоох ту холобура бу эргэ куорат гиэнэ хаһаҥҥара диэри бүтүөхтээх диэн. То уопсай барылынан бу 32 сылга дылы юбилейга дылы диэн этеттон үп хаччы бар буоллаҕына диэн. 400 сылга диэри диэн диэ. 400 сылга дылы диэн. Оччоҕуна бу билигин бэйэлэрин эрэ күүстэринэн бүтэрэр кыахтаахтар диэн. Оннук ол иһин буоллаҕына биһиги бу хаһаайыттарга эмиэ көҥүл биэрэбит маннык бэйэлэрэ инвестор буланнар үлэлэтэллэригэр диэбит курдук. Биэхэ Салгыахпыт эрэ билигин эмиэ Крупскай уулуссабытыгар холбонуохха, баһаалыста истэ охсуохха бириэмэлэр эмиэ ыгым халла. Дьэрэ истэбит үтүө. Эй, көтүү, тылы эйиэхэ биэрэбит. Журналист үлэтэ биир интэриэһинэй диэн биһи хайдах баҕар түгэҥҥэ, хайдах баҕар күҥҥэ-дьылга үлэлиэхпитин сөп. Дьокуускайга билигин 19 градус сылаас, тыаллаах. Дьокуускайга билигин мантан киэһэ ардах түһэрэ буолуо диэн кэтэһэ турабыт, тоҥнубут, хаттыбыт, ол эрээри биһи үлэбитин салгыыбыт. Иван, үтүө күнүнэн сүтэгүл. Эн бу объекка подрядчик быһыытынан үлэлиигин, дьэ, туох үлэни ыыта сылдьаҕытый, үлэ хаамыыта хайдах баран иһэрий кэпсээ эрэ. Билигин буллаҕына отсыпка уонна выравнивание под фундамент оҥоро сылдьабыт. Бу выравнивание буолбутун кэннэ ленточный фундамент түһэрэбит. Акылаатын ол кэннэ уже көҥдөйө тутуллуоҕа ол. Эн үксүгэр капитальнай өрөмүөннэргэ үлэлиир буоллаххына, бу олох ураты атын объегы ылбыт эбиккин дии. Манна араһата били эргини көтүрэн оҥорор эмиэ бэйэтэ уустуктардаах буолуохтаах. Туох кыһалҕалары көрүстүгүтүй? Атын син биир ресурс өттүнэн быдан элбэх баранар была, потому что демонтажные работы плюс өссө сирэ иһин биир урукку муостата, балката тоҥ сиргэ сытар, ол иһин иһин биир техниката олох табыллыбат. Плюс дьон үлэтэ эмиэ арый элбэх наада, чем саҥаны туппутунааҕар. Буолаа дии. Аха, ол иһин. Көтүрүүгэ элбэх үлэни көрүстүгүт буолуо дии? Аа, үксүн аха, бириэмэтэ көтүрүүгэ, отсыпката, допустим, Если чааһынай дьиэ тутар буоллаххытына кэлэн песок кутан баран тэҥнээтигит уже готово была. Манна бу уже хаста уже кучаны таһаардыбыт. Барыта балката улахан. Былыргы тутуу дьэ хайдаҕа эбитий? Былыргы тутуу аха. Көрдүн да. Мостубут уоннаах брустан оҥоһуллубут балкаларбыт эмиэ ыныр улахан акылаат мастара барыта. Ол иһин ону барытын хостуурга тоҥ иһиттэн техниканан хостоон таһаардыбыт диэххэ сөп. Элбэххит дуу биригээдэҕитигэр уонна хас да подрядчик үлэлиир эбитти? Мин аты бэйэм өттүбүнэн фундамент эрэ өттүгэр сылдьабын. Өссө подрядчиктаахпыт, реставратор данное времяттан хоох атын сиргэ үлэлии сылдьар. Кини уже акала тугун көндөйүн көтүрбүтэ под восстановление. Мин онтон акылаатын оҥорон бэйэм. Кини потом после кэлэн эмиэ көндөйүн тутан биэриэхтээх. Ол аата эһиги акылаатын фундаменын түһэрэҕит, ленточнай буолар диэтигит, бетоннай буолар диэтигит. Уонна болдьохтоохтуу хаһааҥҥа дылы үлэлиигитий? Оттон если күммүт туохпут турдаҕына түргэнник бүтэр курдук гына, а так срогунан ыксаталлар. Потому что биһи кэннибиттэн эмиэ атын үлэлэр барыахтарын наада бу реставратордар. Иван, эйиэхэ быйыл сайын ардаҕа суох күн-дьыл туран биэрдин, үлэн табылыннын. Күндү көрөөччүлэр, биһи үлэбитин салгыыбыт, сотору холбонуохпут, биһини кытта бииргэ буолуҥ. Ардах түһэрэ эмиэ үчүгэй бэлиэ буолуо Катя арааһа. Ардах түһэр буоллаҕына уйгу быйаҥ диэн буолар, илгэ диэн буолар, онон арааһаттан бу бырайыак табылларыгар буолуо дуу? Хайдах эбитэ дуу? Махтанабыт. Бэдэрээччиттэр диэн чи хас киһи билимлири кимнээх үлэлэр уксаны билиманна? Юрий Петрович Мандаров аха уонна бу Иван Федоров ким Мандарова кытта тутуохтаахпыт буоллаҕа дии договордаахпыт кинилэри кытта кэпсэтэн бу кини биригээдэтэ үлэлииһиджэр бу сааскаҥыттан вот уонна Сэ билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, онтон биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Булунтан төрүттээх Потапов диэн баай киһи бэйэтигэр кэтэх дьиэ туттубут дьиэтэ билигин кэлин судаарыстыбаҕа бэриллэн өссө 30 сылларга саха норуотун бастыҥ кыыһа Саха АССР Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун председателин үлэлээбит Софья Петровна Сидорова уонна обком бастакы секретарын үлэлээбит Семен Захарович Борисов олорон ааспыт дьиэлэрэ кэлин бу ойуулуур-дьүһүннүүр училищеҕа бэриллэн манна элбэх худуоһунньуктар үлэлээн үөрэнэн ааспыттара. Оттон Бу дьиэни чөлүгэр түһэрии үлэтин туһунан бүгүн биһи кэпсэтэбит. Уонна эппиппит курдук манна болдьоҕо ыган кэлбит эбит Александр. Хаһан диэҥҥэ диэри диэн И постановлениелаах олоробут. Мизоттан 2 сүүрбэ сэттэ сылга эһиил отон хайыахтаах барыта маннык хотуллан облига били баар буолуохтаах диэн. Лентэ быһыахтаахпыт диэн. Оччоҕуна 27 сылга диэри диэн. Ол иһин олох аха ыгым бириэмэлээхпит. Үп-харчы биэрбэккэ хайдах оннук задание биэрэллэр государственнай тэрилтэҕэ. Оннук ирдэбил. Ирдэбил. Биһиэхэ кинилэр өссө иккитээҕи оҕон сылларга суруктара баар. Подписанные министром МИЗО эһи расширениеҕа уочаракка тураҕыт диэн. Ол баар эпти. Ону буоланна государственнай тэрилтэҕэ кинилэр хайдах задание биэрэллэри үбэ хаччыта суох, финансирование үбүлээһинэ суох икки сылынан бүтэрэҕит диэн. Субботнигынан бүтэрэбит оччоҕуна. Хайдах вопрос бытахта. Туну үп харчы көрдөөһүнүгэр үлэлэһэбит. Или булаҥҥыт оҥоруохтаахха диэн директорга задание биэрэллэр да. Оттон инвестордар буолуллара хайдаҕый? Миэхэ туох диэбиттэрэй Министерство культуры директордии олордохпуна Маннык ити сүүрбэ биир сыллаахха буолан оччотооҕу министр культуры Куприянов Юрий Степанович эптэ. Эппитэ Кирилл Петрович ити тэрилтэҕин эһиэхэ баланса киирдэ, тугу да гымматаххына былдьаан ылыахпыт диэбиттэр. Ол иһин ити саҕалаабытым мин. Кыһалҕаттан били хайдах үбүлээһинэ уох тугу да уох с нуля буоллана кэлит теперь обращайся гыннаҕым дии. Давайте субботникта хамсаныган уолаттар диэн. Онтон дьэ өйдөөннө бары хамсандахпыт, дьэ хаҕалаатахпыт. Ону буолна үөһэ правительство деген хайыахтаах тиийэ диэммит буоллана өйдөтө сатаатаҕым үһүйбэттэн таха сыл директордээбит киһи эптэ. Куруук аайы көрдөһө сатыы өйдөтө сатыыбыт игин эрэ по-хорошему. Туох даҕаны туга худуоһунньуктар тулуурдаахтар дииллэр. Ол тухары үһүйбэттэн таха сыл тухары төһөлөөх культурно концертнай тэрилтэлэр арылыннулар, тутулуннулар, хаҥа дыбарыастар тутулуннулар. Билиҥҥээҥи тутулла тураллар. Сорохтор иккис уочараттара туруорса сылдьаллар. Искусство барыһалаата таҕыста дии училище. Холобур, театральное отделение, скульптурное отделение, живопись, график. Дигнэн тус-туспа институттар бар буолаллар да, декоративно-прикладной. Ону буола биһигиттэн биллэр дьоно бу таххан тураллар да, холобур, Даяроев да, Августина Филиппова, модельер известный. Иван Это все Степанов. барыта биһигиттэн тахсан кэлэллэр. Кыра баҕай дьиэттэн араас салаатан скульптордар барат биһиттэн таҕыстылар дии. Туох бар биллэр көстөр Иван Прокопьевич Степанов Чикачев, просто училище Байтунов. выпускнига. Икки икки выпускникпыт эпте полярная звезда туохтаахтар эпте. Ханнык тэрилтэҕэ баарый оннук туохтар эпте художественное училище икки выпускнига полярная звезда үрдүк наҕараадалаахтар. Дьокуускай куорат иһигэр бар бааматынньыктар бартын биһиги Олох үөһэ өйдүөхтэрин наада. Айсен Сергеевич өйдүөн наада. Көрдөһөбүт, ааттаһабыт бу аҕыс сылы быһа дьиэтэ суох эрэйдэннибит. Эптэ бу билигин буоллана туохха прямой эфиргэ олох көрдөһүбүтүн биһи бары патриоттаан үлэлии сылдьабытын ити көрдөрө сатыыбыт биһи бэринилээхпит эптэ. Атын билигин олорор дьиэҕит хайдаҕый ити Киров уулуссатыгар турар дьиэ арендаҕа олороттуу эбитэр? Аха, безвозмездный аренда диэн музыкальнай училище дьиэтигэр оттон онно эмиэ туохтаах олорон кэллэхпит диэн балансата балансата болана музыкальнай училище балансатыгар эптэ. Кини ону болана маннык икки адрестаах этибит. Горького 65 диэн биһи онтон болана Билимова Кирова 23 А музыкальнай училище адреһа биир дьиэ. Ону болана иин раз интэриэһинэй туохтар буолбуттара били суукка тиийэҥҥэ мыл штраф төлөөрүн көрбүтэ ара биир дьиэҕэ болана икки тэрилтэни болана икки хос штрафтыыллар эбит за мелкое нарушение там Оттон оҕолоргут билигин төһө элбэх оҕо үөрэнэрий уонна хайдах батан олороҕутуй? 193 оҕо дии, 190 тэнник курдук онно өссө ШКИ диэн бар школа креативных индустрий диэн аллара бастакы этээскэ бааллар онно оскуола оҕолоро кэлэннэр үөрэнэллэр икки сыллаах эбии үөрэхтээһин буолар буолаа дии онно студеннарбыт оттон аха студеннарбытыгар была живопись отделениета дизайн отделениета ДПИ декоративно-прикладной уонна реставрация бар инник били специальностар үөрэтин таһаарар булахпыт дии ол иһигэр былааны бу ДПИ отделениетыгар маннык сүрдээх элбэх маннык туохтаах хайысхалардаах Онно кострестар киирэллэр, ювелирдар киирэллэр, мас устара, ити муос устара да, керамика, береста барыта киирэр. Норуот маастардара Эбии бүлээһинэ суох эптэ. Элбэх специализация арыйдыбыт эптэ. Кэнники сылларга. Временно өссө театральный эмиэ аһаадьыппыт, модельер киэнин эмиэ аһаадьыппыт эптэ. Уонна билин керамиканы астыбыт, берестаны астыбыт, реставрацияны туруорсан астыбыт. Биир да дополнительный үбүлээһинэ суох эптэ. Биир эмэ учебное заведение оннук гынар да, суох. Көрөр, аны ити историческай дьиэ чөлүгэр түһэрилиннэҕинэ декоративнай прикладной халаас студеннара мас, муос, керамика уустарын мастерскайдара бар буолуохтаах. Бар буолуохтаах да. Өссө кузница бар буолуон баҕарабыт. Ол онно туохпутун то былырыын гран ылбыттара. Эб 2025 сыллаах ылылыннаҕа дии. 5 миллионнаах фонд будущих поколений. Ол онон буоллаҕына хайаан олоробут, хакастаан олоробут холор оборудование мастерскайдарга уонна ити бу хибилин үлэлии сылдьар дьоммутугар ити онно бара турар. Итиннэ буоллаҕына иһигэр маннык туох ампаар баар этэ дии. Уруккуту ампаар. Ол ол курдук көстүүтүн иккистээн биэрэн итиннэ мастерской оҥорбутум. Оннук буолуон Салхаана. Ити территория иһигэр өссө эбии уһун ампаар Эһэтэ улахан була тэлгэһэтэ дии. Ону ол ампаары холор мастерскойдар курдук хаҥалыы мандык шөйбаатык эми. Ол былыргы. Уопсай тугур хөп түбэһиннэрэн. Бир исторический облигар хөп түбэһиннэрэн. Эскиһин технический заданиета оҥоһулла сылдьар. Бэйэбит бэйэбит оҥоро сылдьабыт. Милиция будката баата мин үөрэнэ бердэхпинэ. Онно приходное отделение онно заниматься гынабыт. Оһохтоох. Ити оһоҕо инне билигин оһох турар дии. Ити оһох урукку оһохтуу, инник кэнники Ити дьиэҕэ бэйэтигэр үс оһохтоно сылдьыбыт. Кирпиичэ оһох. Иккитэ маннык камин курдук, иккитэ камин курдук, иккитэ камин курдук дии. Кыра оһохтор, кыра оһох, дьоҕус истиэнэ курдук. Голландка бар. Аха. Галанка диэн ким били туох плита оһох буотахпыт. Диэни ититэргэ диэн. Диэни ититэргэ диэн. Халаанка оһох диэн аттыыт дьэ. Дьэрэ өссө биирдэ түмүктүүр холбонууга барыахха, көтүү дьэрэ истиэххэ эн эйиэхэ тылы биэрэбин баһалыста. Өссө төгүл көрөөччүлэрбитигэр үтүө киэһэ буолуохтун дьэ бу үлэҕэ үлэлии сылдьар устудьуоннары уонна бу салайааччыны кытта өссө биирдэ кэпсэтэбит. Дьэ оҕолор, студеннар манна эһиги Анаабыр, Уус Алдан уонна Сунтаар улууһуттан сылдьар эбиккит республика араас улуустарыттан сылдьар эбиккит. Дима, бэйэн реставратор идэни баһылыы сылдьар эбиккин. Идэн идэҕэр хайдах үөрэнэ сылдьаҕыный уонна дьэ бу эйиэхэ үлэҕэр, инники үлэҕэр дьэ үчүгэй практиканы бара сылдьар эбиккин дии. Тугу үлэлиигин манна? Биһи манна ресторатордар буолан үксүн ол күрүөнү тута сылдьабыт уонна бөҕүн хомуйа сылдьабыт. Күн аайы үлэлиигит да? Ата күн аайы баскыһыанньа арыһынньанабыт, ана понедельниктан сарсыарда уонтан киэһэ алтаҕа диэри үлэлиибит. Туох интэриэһинэйи көрдүн бу үлэҕэ дьэ бэйэн инники идэҕэр сөптөөх? Ата бу Санаатаххына, күрүөйүн тутарга үөрэнэм этэ, улааттахпына иһин наада буолуо этэ күрүөйүн тутарга иһин. Сөп, онтон Аркадий буоллаҕына эн уус идэтигэр үөрэнэр эбиккин дии. Аһаа, дьэ, манна эмиэ бэйэн тугу эрэ бэлиэтии көрбүтүм буолума сууһа. Дьэ, тугу интэриэһиргээн көрдүн? Тутуута хайдах эбитий былыргы дьиэлэр? Ну, ыарахан баайа. Көрдөххүнэ, ана еще ба опыт курдук истиэнэни тутарга олбуору, ол крыша олбуору нино. Бэйэҕэр туһалааҕы көрдөҕүн диэбит да. Сөп, Станислав буоллаҕына көмүсчүт да инникитин. Көмүсчүт да. Туох косторез буолаҕын да. Ага. Тугу үлэлии дьаҕатый манна хайдах практика баран иһэрий? А биһи туох курдук. Биһи туспа практикалаахпыт, ону маны субботниктыы ыҥыраллар, көмөлөһүннэрэ улахан үлэҕэ. А так манна икки сылынара түөр практика ааспыппыт. Болбордарга яма хаспыппыт, уонна ити балкаларын туруорбут. Аны күһүн манна дьэ саҥа дьиэ арылыннаҕына кэлэн эмиэ бэйэҕит дьарыктанар буоллаххыт дии? Аха. Туманна мастерской буолуохтаах эмиэ. Сөп, Николай Васильевич, дьэ бэйэн реставратор киһи быһыытынан бу урукку объекка туох интэриэһинэй көрдүн эйиттэн эмиэ ыйыттахха табыллар? Это бу эргэ дьиэлэр, конечно, туохтара туруктара мөлтөх. Ону буолан бу реставрацияҕа бартын восстановить гыныахтаахпыт. Холобура, реставрация өттүнэн эһиги түннүктэрин оҥоруохтааххыт дуу, өссө тугу оҥороҕут? Наличниктары, ити утеряннайдар бартын восстановить гыныахтаахпыт. Каноннары бартын тутуһаҕыт? Реставрация оннук буолар. Отун сүппүт туохтарын бартын хаҥаттан оҥоробут, хаҥа материалтан. Онно студеннар кыттыһаллар дуу? Студеннар кыттыһаллар. Ити наличниктарын уже оҥорбуппут, аҕыйах устаммыт. Туох курдук дипломнай курдук уже туттарбыттар реставратордар. Олус элбэх үлэ күүтэр эбитчи. Үлэ күүһэ, үп күүһэ диэххэ дуу. Оннуттан бу училищены бүтэрбит выпускниктар билигин республика үрдүнэн хара баһаамнар буоллаҕа дии. Арааһа кинилэр күүстэрэ эмиэ эһиэхэ наада буолуо билигин. Ото бу республика хайа баар муннугар училищены бүтэрбит выпускниктар элбэхтэр. Хайаан да бааллар. Бааллар, аха. Манна үөрэммит дьоннор эмиэ элбэхтэр буоллаа дии. Ким көмө оҥордой кэлэн бастакыннан? Оттон бу хотуртаҕата бүтэрбит, бэһэ бүтэрбит курдук этилэр даҕаны 2 тыһыынча хас сыллаах бүтэрбит? 20 сыллаах бүтэрбиттэр эбит. Ити Капитонов холобура кэлэн сороковка, сорокотонник массыыналаах, онно кэлэн көмөлөһө дьэр босхо. Наачуйди. Оннук аттан киһи үөрэҕин кыһатын умна уохтаах буоллаа дии. Үөрэх кыһата киһини киһи оҥорор буоллаа дии. Идэҕин баһылыыр сирин, онон бу оҕолор эһиги бу маннык кыттыһа сылдьаргыт эмиэ хайҕаллаах дьыала. Аха, Николай Васильевич, онтон бу маннык практикалары, реставратор практикаларын эһиги эрдэ ханна барар этигит, оҕолоргутугар ханна хайдах үөрэтэҕитий? Ону бу идэлээхтэр ханна үлэлии баралларый? Ото бу реставрация бу хаҥар ылыбыта. Аҥа көрүҥ туох буолар, направление буолар училище. Оттон бу деревянное зодчество диэн холобура Сахария бу эмиэ элбэх эргидилэр, ону үлэлиэхтээхтэр. Восстановление, реставрация диэн. Биллэр тэрилтэ бар, онно киириэхтэрин сөп. Уонна дальше выпускниктарбыт эмиэ реставрация үөрэнэ барбыттара. Бүтэрэн кэлиэхтэрэ. Туох перспективалаах идэ быһалаах дии, холобура билигин билин кэмҥэ? Билиҥҥи кэмҥэ реставрация хас да көрүҥнээх. Ол направлениеттан, конечно, туох музейдарга үлэлиэхтэрин сөп. Николай Васильевич, онтон күн бүгүн эһиги туох наадыйаҕытый бу тиэргэн үлэтигэр күн бүгүн туох көмө нааданый? Оттон финансовай өттүнэн көмөлөһүөхтэрин наада. Холобура хаччыга, үпкэ-хаччыга инньэн олоробут. Уонна бу выпускниктар кэлэн көмөлөһүөхтэрэ дии саныыбын. Холобура, тутууга элбэх уустар бааллар республика үрдүгэр. Бу территориябыт наһаа үчүгэйгэ турар. Оннук. Куорат киинигэр. Куорат киинигэр турар уонна ити хаҥа туох Старый город 2 центрга турар. Сөп, Николай Васильевич, эһи баҕа санааҕыт туоллун. Дьэ, Олег Марын эн сөпкө эппитиҥ. Биһиги манна устар бөлөхпүт үктэнээппитин кытта ардах курулаччы түспүтэ. Ол аата өҥ-быйаҥ бэлиэтэ буолуо. Бу тиэргэҥҥэ сотору кэминэн аны күһүн саҥа дьиэ дьэндэйиэ диэн эрэнэбит. Биһи манан холбонобут түмүктэнэр. Көрсүөххэ диэри. Кэтиэ махтанабыт. Ити курдук отто Крупскай уулуссаҕа баар дьиэни ити курдук көрдүбүт. Аны билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн эмиэ кэпсэтиибитин салгыахпыт. Ото биһинин бииргэ буолуҥ. Историческай дьиэни чөлүгэр түһэрии бу эмиэ бэйэтэ туспа искусство буолар. Оччотооҕу маһын, ойуутун, мандарын, оһуорун барытын оннунан хаалларан биһиги кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар өбүгэлэрбит маннык ураннык туттан оҥостон олорбуттарын мэктиилиир. Оттон бу ойуулуур-дьүһүннүүр училище диэн ааты да этэрим курдук кырдьыга даҕаны ойуулуур-дьүһүннүүр буолан ол быһыытын таһаатын эмиэ хаалларыахтаах. Бу дьиэ билигин тын үлэтигэр бүгүн биһиги бу биэриэни анааммыт өссө биирдэ куйаар коду санатыахха үөрэммит дьон, үлэлээбит дьон, бу уопсай училище сыһыаннаах дьон, баҕар худуоһунньуктары өйүөн баҕалаах дьон баар буоллаххытына бу куйаар кодуга төлөпүөҥҥүтүн даҕайаҥҥыт кыра даҕаны көмөнү оҥордоххутуна бу эһиги бэйэҕит кылааккыт буолуо диэн эһиги этэбит. Дьэ уонна түмүктүүр түһүмэхпитигэр үктэннибит. Ити билигин бу кэпсэтиибитигэр киириэххэ биһиги ити оҕолор собутунньуктуу сылдьалларын иин барытын көрдүбүт дии. Билигин то хайдах үлэлии сылдьаҕытый оччотугар? Кимнээх көмөлөһөллөрүй? Фонд тэриллибитэ диэбиккит, ол фоҥҥа төһө хаччы баарый? Билигин попечителлэрбит, совет попечителей диэн оҥорбуппутун уруккаттан баар, онтуйбутун олоххо киллэрэммит бэйэбит биллэр-көстөр выпускниктарбытынан да кинилэр былааннан бэйэлэрин көмөлөрүн ыыта олороллор, ыыталлар, кыралаан да буоллун диэн оннук курдук ким төһөнү ыытарынан диэбит курдук онтуйбуттан билин хаптаһан ыллыбыт холобур дии былырыын эмиэ этэ холобур биир выпускникпыт эмиэ хаптаһыҥҥа били биэрэн иннинээҕи ити забора барыта оҥоһуллубута оҥоһуллубут уонна салхыы билин оҥоруохтаахпыт көрүөбүт наһаа быйыл сайын ити устудьуоннар бу бэс ыйа бүтүөр дылы онно үлэлэһэ дьыллар итиһэп уонна былаан оттон ол иһин ити өссө эбии бу Бэйэбит кэпсэтиһэ сылдьар дьоммутун Дьокуускай иһигэр баар дьоннор билэллэр былаани туох үлэ-хамнас хамнаныы бара турарын. Онтон былаана республика үрдүнэн биһи бу выпускниктарбытыгар бу этээрибит, кэпсээрибит бүгүн таҕыстыбыт холобур. Эбии көмөҕө эмиэ били туох туох өйөбүлгэ наадыйан диэбит курдук. Зенедуанна эн миигин эмиэ үөрэппитиҥ. Бу туохха изобразительное искусство диэҥҥэ аһа үөрэнэ сыртахпына уонна ити билеттон аан дойду искусствотын үөрэттэҕин дии онно эн чубаатык маннык быһаараҕын холобура бу хайа эрэ кэмнээх бу бириэмэтинэн кэминэн булла дии бу тутуу холобура ити фундаменын ойуута наличниктарын ойуута ити тугу эмит маннык суолталыыр да тугу эмит кэпсиир да архитектура ханнык баҕарар ойуур химия тугу эмит кэпсиир буоллаҕа дии онон буоллаҕына бу хаһан тутуллубут 1910 тутуллубут. Бэһис үйэ хаҕата. Ол хүрбүс үйэ тухатын ол историята химир онно киирэн тур ойууларыгар. Өйдөөн көрдөх иһин булан ылыахха сөп. Онон нучча туга диэтин дии? Ото уопсайынан кини это русский резьба аатыллар дии. Итинде туһунан Татьяна Петровна Тишина эмэ статья суруйан турар биирдэ. Русская резьба в художественном училище диэн суруйбута. Оттон мен санаабар хөпкө да этери. Оттон манан биһиэхэ иҥинэн как бы этнокультурное взаимодействие диэн барда. Русское, якутское диэн биһиги оннук специально араара хатаабаппыт. Бэйэ-бэйэбитигэр ханнык киирбитинэн хахалар даҕаны, нуучалар да хахаттан ылбыттара баар. Онон биһиэхэ холобур ити биһиэнэ диибин, ол нууча киэнэ диэбэппин. Нууча влияниетэ резьбаҕа иһин баар буолуон сөп буоллаҕа дии. Ньургусана Владимировна эмиэ билигин оҕолору эмиэ бэлэмниигит буоллаҕа дии прикладное искусствоҕа. Чэ оһуорун игин үөрэттигит дуо? Отон бу да ити маска именно мас оҕолоро инник улахан оһуордары холобура ити бүгүҥҥү үлэҕэ сылдьааччылар ити күрүө таһыгар эмиэ инник эмиэ резьба форматынан күрүөнү маны үөһэ өттүтүнэн эмиэ оһуордаах маһын эмиэ ити бу төлөммүт хаччынан ылыллыбыт хаптаһынынан ол онно уже оһуордарын уже быһан эрбээн ити ити үлэҕэ уже үлэлии сылдьаллар практикаларга. Барытын сатыыллар. Ото теориятын үөрэтэр булах этиһин би. Үөрэтэн барыта үөрэннилэр народный орнамент диэн эмиэ ДПИ диэн туох бар үөрэх чааһа баар буоллаҕа дии. Ол онно барыта бастакы курстан төрдүс курска дылы орнаменнарын үөрэтэллэр. Орнамеҥҥа биһи холобур бэйэбит өйдөөн хаалбаппыт. Мифология киһи саха сирин дойдутун ис хоһооно эҥин онно киирэн турар. Өйдөөн көрдөххө. Орнамент хаамай барыта вообще искусство төрдө диэн этэбит биһиги. Онон холонохо ити хаалбыт Аҕыйах да буолбут иһин орнаменнары хайда эрэ аҕара биһиги харыстаан хаалларыахпытын наада. Ол иһин ити наличниктэн ылбыккытын сөп. Барыта харыстаан. Ол ол барыта сүбэ ууруллар. Хатыырдара, күлүүстэрэ, иэччэхтэрэ, дьэрэкээн буланна водостоктара, элеменнэрин барытын аккуратно барытын чөлүгэр түһэрээри барытын ууран уонна ону сатыыллар биһи оҕолорбут эптэ. Чөлүгэр түһэриэхпитин сөп материал эрэ көһүннэ даҕаны. Кузница эмиэ таптайан тугу баара оҥоруохпутун сөп. Или бар хаччы наада де. Анан училище оһуору ичигэр үөрэппэт, уруһуйар үөрэппэт, сиэри-туому эмиэ үөрэтэр. Дьэрэ сиэр-туом хайдах тутуһулунна? Оо, онно бастаан биһиэхэ буоллана ити сиэр-туом туһунан хайааһыҥҥа биһи Лазарь Афанасьевич Тэрис биһиги хайхаан турар биирдэ. Ити Айыы үөрэҕэ диэн кинигэтин биһиги онно олоҕуран буолан предмет быһыытынан килэрэн үөрэтэн турабыт. Муосчуттар, мас уустара, чороону кыһар, иннир керамиканы былыргар чөлүгэр түһэрэр оҕолор хапты. Итини билиэхтээхтэр, билбэтэхтэринэ. Ону таһынан буоллана биһи оҕолорбутун буоллана дипломнай көмүскээһиннэригэр сахалыы көмүскүүллэр. Нуучалыы уһуйбаттар. Оһору мандар үөрэтигэ Ону ону аан бастаан кэлэрбиппит этте биһи туохха университеты кытта договордаан защиталарын балана сахал дьэ онно өйдөөн кэллибит эпте. Дьэ сахалыы терминнэри бэйэтинэн ааттыыр дьэ уустугун дьонно таһаардыбыт ээ. Тылбаастаатыбыт туту Бартын баланы тылбаастаан бартын выкырдарын бартын балана сахалыы хуруйаллар эпте. Былыргы дьиҥнээх тылынан эпте. Оһуорунан мандарын иһин баартын быһаарыытын эпте. Оннук көмүскүүллэр эпте. Защитаҕа ону ол тэрис туоҕа үөрэҕэ буоллана барытын билсэйэллэр. Онно археологтары, этнографтары кытта мен үлэһэбит, искусствоведтары кытта, музейдары кытта. Эп ол иһин былаана барыта били наукаҕа олоҕуран үөрэтэбит. Оһуору мандары, онон туран сиэр-туом эмиэ. Олор итиһин биир национальная концепция тугунан была ди биһи үөрэнэр эрдэхпинэ медики тыһынча биир сыллардаах айыы үөрэҕин үөрэтэр этибит. Бу үгүс биллэр ювелирдарбытыттан эмиэ училищены бүтэрэн таххыбыт дьоннор. Элбэх аты билиҥҥи биллэр Хоору мандары туһанар. Улахан туохтарбыт барыһа. Улахан фирмаларбыт барыта. Туосчуттарбыт буоллаҕына холбура туосту бардахтарына эмиэ хайыыллар. Ыллылар даҕаны ол туос хастаан киирэн барбаттар. Онно эмиэ сиэри-туому тутуһан, айылҕаны кытта алтыһан баранна биирдэ туостаан хахтаан кэлэллэр. Оннук була дии, туоҕу барыта сиэр-туом буолар дии. Уонна бу холбонууга ити тугу күрүөнү көрдөрдүн эрэ баһаалыста. Операторбыттан көрдөһүөххэ итиннэ күрүө баар сөп. Ити күрүө билигин оҥоһуллан турар диэтибит Ити күрүөнү былырыҥҥыттан хаҕалаабыттара. Бу маннык бу турар. Бу былааны туга улахан ааннара иһин оҥоһуллан турар. Бу маннык буолар да? Ону ити Ити күрүөнү хайда үөртэҥҥит хайаабыкта кэпит Ханнык туохха олоҕорун оҥорбуккутуй? Мин холоруну. Урукку туоҕа били ити оннугар буоллана пристрой этэ буоллаҕа дии. Урукку туоҕа били 72 сыллаахха ити күрүө кытыытыгар бүтүнүтэ пристрой этэ. Уһун. Ол иһин буоллан көтүллэн бар воротабыт инде буоларынан били сабаҕалаан оҥоруу. Сабаҕалаан маннык буоллун стиль старого города диэн оҥоһуллубута. Кини урукку чертеһа дьиҥнээх бэйэтин киэнэ буолан олбуора гинэ ханна да суох этэ. Арскаттан да суох, былыргы туоҕа да суох этэ. Биһи ким Сэмис Захаров Бэриэһэп уола ученый Москваттан кэлэ сылдьан былырыын былырыын буоллана кэлэн көрөн барытын кэпсээбитэ. Олоро сылдьыбыт 15 сыл олорбут диэм манна туох барытын билэбин кимнээх ханна олорбуттарын иһин олбуора иһин оонньоото ааҕан дии ону эһи өссө бу туох тупсаран дьэрэкээн оҥорон эрэҕит диэбитэ. Астынарын биллэрбитэ. Ону көрбүтэ. Аты бу дигинэн аал диэн ити былыргы бааржа тугунан маһынан оҥоһуллубут дьөрҕөстөрдөөх. Этэ диэ. Ээ ити булаахыннан. Тутуллубут этэ. Мин үөрэнэр кэммэр. Ол былыргыта оннук этэ. Ото били туох эмиэ оннук батта Покровскайга Емельян Ярославский, эй, ох, ким ким тей? У, Сергой Орджоникидзе дьиэтэ потолога эмиэ ол баржа тугу маһанан Баржа маһанан. Баржа маһанан. Буһаарыы мастара. Ато били манна залакка даҕаны оннук күрүөлэ бааллар. Манна элбэх бу уулуссаларга барыта оннук уулусса. Тоҕо баржа туохтара барытын Туһаҕа таҕыста. Барытын туһаҕа таһааран иһэллэр. Билигин ото бу маннык күрүөлэр лескэгэ Өлүөхүмэҕэ игин эрэ бааллара буолуо да. Онно тыа сирдэригэр Аччаабытты. хаалан тураллара буолуо. Аччаабытты билигин. Кэнде заавакка онон мана иһин баара буолуо. Старый город один олбордары болан эмиэ новоделлар буллаҕа. Биһиэ болана эмиэ онно новодел булла биһиэнэ эмиэ. Олана хайдах даҕаны былыргы туоҕунан өлүгэр түһэрэр кыахпыт суох ол. Охто маннык кетит Уһаарыы маһынан. хаптаһан этэ. Өлөҕөстөрдөөх. Ол ол баржа генерге. Бааза генер. Уонна маннык сэттээн Охтоонно лаха хабын. Аты инне отсыпкалыыр игин көҥүллэнэр дуһуохту. Ол кыралаан отсыпкалыахха сөп, только били уопсай барылын барытын тутуохтаах. Били ардах уутайын бэйэ-бэйэ атын-атын участокка били тимирдибэт иһин курдук гына буолуохтаах. Ол ата холоро хас эрэ метр это маннык төһөр үрдүктээх иһин диэн. Оннук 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 отметканы биһи этэн биэрэбит. Да, ону ылбыппыт биһи уже. Ону билэн онон олоҕуран оҥоро сылдьабыт. Оттон эһи курдук холобурдаах дьон инне ити тэлгэһэ бар да ити ити дьиэҕэ. Кимнээх эмит өссө оҥоро сылдьаллар да. Уопсай аха бу туохха оройуоҥҥа икки ол концессионное соглашение маҕан эппитим диэ ол курдук биир көһөрөн аҕаллан туппута манньыттаах уолун передачатын биир былаана Валериан Васильев диэн дьиэтэ тутулла сылдьар. Ол ону кимнээх туталларый? Онно чааһынай тэрилтэлэр договор баттаһаннар концессионное соглашение диэн баттаһаннар тута сылдьаллар аха. Аны кыралаан тухтар үлэлэр бара тураллар аха. Чернышевского 26 диэн аадырыска эмиэ былааннаммыта. Курдук биир-биир предпринимателлэри киллэрэн иһэбит. Баҕалаах предпринимателлэри. Уонна бу ыһытар көстөр мастар барыта ити туһаҕа тахсыахтаах мастар хаалан сыталлар. Үөмэрдэнэ сыталлар. Үөмэрдээх. Онто хытыйбыт өттө туспа куча бу. Ити үчүгэй өттө. Атын үөмэрдээх истиэнэ гэнэ. Биһиэхэ Сэргэлээх шоссе биир чааһынай дьоннор бу манньыаттаах үлэһиттэрин дьиэтин предлагайды сылдьыбыттара. Көтүрэн ылын босхо диэн. Ол туолта буоллана маннык биэс да биэс дьиэ, оны буолана аҕыс эрэ мас. Аҕыс эрэ мас баран көрө сылдьыппыт маннык мастар эбит. Оны былыргы туохтаах тутуу, оны ону буолана биһи аҕыс биэс да биэс диэн ыламмыт манна ханна тутуохпутуй кыайан табыллыбакка аккаастаабыппыт. Сөп. Тэрэ билигин бириибит бүтэрэ бары хуоҕа икки мүнүүтэни кыайбаккым хаалла. Онно дьэ билигин түмүк курдук дьоммутугар сэргэбитигэр этиэххэ, осанан бу дьиэни тутарбыт чөлүгэр түһэрбит суолтатын диэн. Дьэ бастаан Вячеслав ыйытта хылыкхара түргэн оҕустук. Бу училище чөлүгэр түһэрэр буоллартан төһөлөөх эбэх оҕо хайдыы этэ этэргэ дылы сиэрбитигэр туоммутугар ону бу эргэ да тутууларбыты харыстыырга элбэх оҕо үөрэнэн таххыта диэн. Вячеслав Вячеслав Дмитриевич? Вот это бу художник хакайын художниктары биир историческай иитиллэн үөскээн тахсыбыт дьиэлэрэ буолбаады. Ол иһин ити бэйэбит баҕа санаабыт ити чөлүгэр түһэри эмиэ бастакы сыалынан турар. Ньукусалдинна? Отон бу участокпытыгар дьиэбит тутуллан Дагыстааны биһиги баҕа санаабыт диэн бу дьиэҕэ оттон музейбытын көһөрөн аҕалааһын диэн уонна ДПЕ отделениеҕа оҕолорго болар буллаа дии. Зайдуанна. Мин буоллаҕына бу бүгүн мустубут дьоннор бары училищеҕа сыһыаннары диэн директор, урукку директор бары бу директордар олороллор. Онон бу дьон бары хаһаайыстыбаны наһаа үчүгэйдик билэллэр. Оттон мин холобур теоретически билэбин. Историятын, саха историятын уонна саха худуоһунньуктара бары бу дьиэттэн тахсыбыттарын билэбин. Ким манна үөрэммитин, ким манна кэлэн үлэлээбитин. Хаамай биһиги ытыктыыр дьоннорбут да кэлэн били аҕыһыылаахтарга мин үлэлээбитим манна. Ону Москваттан кэлэн баранна манна олохтоон хаалбыттар. Юрий Ватяков холобур оҕолоро бааллар ди. Старостин эҥин наһаа улахан хааллардылар хуолуман. Он күндэ халла Александр Анатольевна ыҥыран кэбис дьоҥҥун. Ото дьоммутугар сэргэбитигэр барыгытыгар махтанабыт. Бүгүн көмөлөспүт уонна көмөлөһөр дьоммутугар. Оны сөдө көмөлөһүн диэххэ. Оны сөдө көмөлөһүн диэн ыҥырабыт. Махтанабын бүгүн кэлэн ыжыстаабыккытыгар, болҕойон көрбүккүтүгэр махтал, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.